Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat siang teman-teman semuanya Saya berharap teman-teman semuanya masih dalam keadaan sehat Walafiat selalu ya Nah di kesempatan siang ini saya akan berbagi video tentang Cara mencetak sigil digital vaksin COVID-19 Terutama buat teman-teman yang sudah lengkap 200 vaksin COVID-19 ya Dan sigil digital tersebut sudah ada aplikasi masih jadi tidak ada salahnya buat teman-teman untuk mempelajari bagaimana cara mencetak cincin digital tersebut. Tidak semua pesawat itu mensyaratkan membawa dalam bentuk cetak cincin digital. Akan tetapi beberapa pesawat itu telah mensyaratkan membawa cincin digital dalam bentuk cetak ya. Terutama salah satunya adalah Air Asia. Jadi buat teman-teman yang Menaiki pesawat RSIA harus membawa dan mencetak sidil digital COVID-19nya. Oleh karena itu, tidak ada salahnya buat teman-teman mempelajari bagaimana caranya untuk mencetak sidil digital yang ada di Mesajatray. Ya. Jadi langsung saja kita buka aplikasi MySejahtera Tunggu loading selesai. Kemudian tutup sebelah kanan atas. Kita tutup terlebih dahulu. Setelah itu, teman-teman tekan profil bawah bagian kanan, ya. Setelah itu, teman-teman tekan muat semula atau refresh satu kali. Jika sudah, teman-teman scroll ke atas seperti ini. Nah, di bawah itu, teman-teman, jika video digital yang ada di HP teman-teman itu belum ada file PDF-nya. Teman-teman tutup terlebih dahulu. Kemudian teman-teman tekan Play Store. Di kolom pencarian itu teman-teman ketikkan My Sejahtera. Selanjutnya teman-teman tekan Update. Tunggu hingga prosesnya selesai. Tekan Buka saja. Nah ini adalah tampilan yang sudah kita update ya. Jika tampilannya seperti ini, teman-teman tekan tutup terlebih dahulu. Lalu teman-teman tekan profil. Teman-teman scroll ke atas di bagian sijil digital ini. Nah, ini untuk file PDF-nya sudah ada ya. Tadi ada show QR saja. Nah, sekarang setelah saya update aplikasinya sudah ada generate file PDF. Nah, teman-teman tekan saja file PDF di sebelah kanan ini. Sila kemas kini tarik lahir Anda di bagian butiran pribadi untuk memaparkan QR sijil, vaksinasi. Ya. Untuk mengemas gini, jika muncul pemberitahuan atau notifikasi seperti ini, teman-teman tekan saja ya. Nah, ini adalah sijil untuk tarik lahir. Nah, kita atur tarik lahir, kemudian tekan down. Cara asal teman-teman tekan Indonesia lalu tekan teman-teman tekan oke OK. nah kalau sudah seperti ini teman-teman klik simpan teman-teman tutup terlebih dahulu aplikasi My Sejahteranya kemudian teman-teman buka kembali kemudian tekan tutup seterusnya teman-teman klik profil nah di sini teman-teman tekan muat semula atau refresh kalau sudah selesai teman-teman geser ke bawah di bagian sisi digital vaksin COVID-19 di bagian bawah itu ada sur QR dan juga generate file PDF ya teman-teman tekan generate file PDF nah sertifikat ini akan diumumkan nah, tunggu beberapa saat ya ini sudah ada nah ini teman-teman di bagian ini sudah ada notifikasi bagi Uh, vaksin sertifikat vaksin sudah diumumkan klik sila klik download untuk download sertifikatnya ya kemudian kita tekan Oke OK. nah kita langsung saja ya kita sudah berubah di bagian bawah itu teman-teman bisa lihat ada no download yang tadi tidak ada kita langsung tekan saja download nah di sini untuk tampilannya kita bisa menengkal Drive penampil ya penampil untuk file pdf seperti ini. Nah ini teman-teman sijil digital untuk sertifikat vaksin dua dos saya dua dos yang pertama ada dan dos yang kedua juga ada. Kita bisa download seperti ini juga bisa. Nah, seperti itu juga bisa. Nah ini, ini sudah file pdf formatnya file pdf ini sudah kita download. Lalu <tuh> Jika teman-teman ingin mencetaknya, teman-teman bisa menuju pengelola file atau file manager di HP teman-teman, tekan saja. Nah, teman-teman geser ke atas ya, seperti ini nanti akan tampil file PDF yang baru saja kita upload ya, kita download ya. Ini adalah vaksin uh, berupa file PDF. Jadi di sini teman-teman bisa membuka sama seperti tadi ya. Nah, kemudian teman-teman bisa download seperti tadi ya. Nah itu saja. Jika teman-teman print maka tinggal kirim ke komputer. Teman-teman bisa cetak dalam bentuk cetakan ya. Dan teman-teman bisa gunakan untuk naik pesawat atau apa yang diperlukan. sekian dulu. Semoga tutorial ini berguna buat teman-teman semuanya. Nah sisi kita yang sudah kita cetak akan menjadi seperti ini caranya seperti yang saya tunjukkan dalam video tadi semoga tutorial tadi berguna buat teman-teman semuanya saya yakin teman-teman bisa melakukan ini melalui perangkat teman-teman sendiri ya itu saja yang bisa saya share Pak kita akan jumpa kembali di video saya yang akan datang saya akhiri Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh